Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous présente Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w. Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, vi a'w. An lanmen ka lavé lòt, dé lanmen ka lavé figi. Tradisyon. Pick up, pick up. Gili, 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 gili. An lanmen ka lavé lòt, dé men ka lavé figi. Ansanm, ansanm, annou ay. Boudoum people, kijan a zòt, lafanmi? Kijan a zòt, lafanmi? Zòt pasé on bèl wikenn, wikenn pwolonjé. Simenn-la koumansé mawdi, paskè yè té férié, nou pa travay. Hen? Dépi vandrè mòl jiska, hen, lendi, i pa té mòl, i té bandé, i té kijan, i té rèd, hen, mé i té fèmé. Yè té fèmé, pou pa di té férié. Mwen ka èspéré zòt pasé on bon, bon wikenn pwolonjé, zòt pasé on bon lendi osi. Jòdla nou mawdi. A, té ni onlo présyon, émosyon an match-la, hen? Vwala, ant Manchester City é le Real, 1-1. Donk, randévou match rètou, rien n'est encore décidé. Vwala, bon, nou pa ka palé dè sa, nou ké palé dè sa, ben, match rètou-la, ében, nou ka voyé bonjou ba tout moun, a Granntè, Bastè, Marigalant, Lésèt, La Dézirad, Sen-Maten, Sen-Martin, Sen-Bart, Ayiti, Sen-Domeng, la Matinik, la Dominik, la Giyàn, La Rényon, Miami, Pòtoriko, New York, Kanada, Montréal, Toronto, Québec, Paris, Montpellier, Toulouse, Bordeaux, Lyon, Marseille, Troyes, Normandie, 91, 92, 77, 75, Roissy-en-Brie, Garges-lès-Gonesse, Stains, Sarcelles, Créteil. Nou ka voyé lanmou tout koté, o Mali, o Sénégal, an Côte d'Ivoire, partou, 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 partou. Alò, jòdla la, an té vé koumansé émisyon-la pa rèmèsyé zòt, paskè zòt trè, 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 trè nonbré ka gadé émisyon-la. Trè, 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 trè nonbré a voyé mésaj ban mwen. Trè, trè, trè nonbré a arété mwen an lari-la, èspliké mwen, wè, mé Tchika, ou di tèl biten, émisyon-la té bèl, wè, vwala, mé sé zòt osi ka fè sé émisyon-la bèl, paskè enspirasyon mwen sé zòt. An enmé zòt, on pakèt lanmou ba tout moun ki konèkté. An pé nonmé non paskè lis-la ké long, mé mwen sa préféré sé lè an kontak. Lè an kontak dè la popilasyon, lè an si lè téren, lè an ka jwenn zòt, é lè nou ka échanjé. Gadé! Annou ay! Annou ay! Woy, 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 ka ka pasé an kaz-la menm? Ka ka pasé an kaz-la? O moun an mwen. Woy, woy, woy. Happy birthday to you. Happy birthday to you, mami. Happy birthday to you. Alò, sé ti domino, en. Ça va ? Oui, ça va. Atann, mé sé latélé la, pou pa limité. Hein ? Boum, boum. Atann, mami, ti bèl sikré, hein ? Alò, mami, sé mwen avè Nicole ki fè sipriz-la avè tout moun. Avè lafanmi, tout moun. Woy, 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 woy. Quelle belle surprise ! Mi sé sa an enmé o kontak. Mami sé on moun ka gadé mwen tou lé 5 è branché. Gwo, gwo bizou. Mé yè, a 5 è, a pa an télé-la i vwè mwen, an vin a domisil. An vin vwè'y an sipriz pou anivèsè'y. Révoyé prèmyé vidéo-la ankò. Révoyé menm vidéo-la. Annou ay ! Woy, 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 woy. Ka ka pasé an kaz-la menm? Ka ka pasé an kaz-la? O moun an mwen. Woy, woy, woy. Happy birthday to you. Happy birthday to you, mami. Happy birthday to you. Alò, sé ti domino a'w. Ça va ? Oui, ça va. Atann, mé sé latélé la, poukwa pa li mété ? Hein ? Boum, boum. Atann, ba mami ti bèt dlo sikré, hein ? Alò, mami, sé mwen avè Nicole ki fè sipriz-la avè tout moun. Avè lafanmi, tout moun. Yes, I. Happy birthday to you, mami. Happy birthday to you, mami. Happy birthday to you, mami. Happy birthday to you. Lanmou, yenki lanmou. Ah, té tèlman kontan. Otan kè mami té kontan kè an vin fè sipriz-la, kè tout fanmi-la té kontan, mwen menm té kontan vin fè mami sipriz-la, é patajé on bèl moman. Annou wè, vidéo 2. 1, 2. Joyeux anniversaire à toi, Henriette. Dabitid, lè ou vwè 5 è, ou 6 è ka gadé télé-la, mé jòdla télé-la kaz a'w, sé vin kaz a'w. Dabitid, ou ka gadé mwen andan ékran-la, ola ou ka sizé'w ? Ola ou ka mété'w, sizé'w la. Ében, mi alè-la, sé mwen ki la. Alò, mwen ka di'w long vi, on pakèt lanmou, on pakèt santé. On pakèt lanmou. É lanné pwochèn, nou ka rèvin wè'w. Wè! Boudou! Woy, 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 émosyon, sansasyon, transmisyon. Mami, rèvoyé vidéo-la ankò. Way, way, way. Mwen menm an émi. Joyeux anniversaire à toi, Henriette. Dabitid, lè ou vwè 5 è, ou 6 è ka gadé télé-la, mé jòdla télé-la kaz a'w, sé vin kaz a'w. Dabitid, ou ka gadé mwen andan ékran-la, ola ou ka sizé'w ? Ola ou ka mété'w, sizé'w la. Ében, mi alè-la, sé mwen ki la. Alò, mwen ka di'w long vi, on pakèt lanmou, on pakèt santé. On pakèt lanmou. É lanné pwochèn, nou ka rèvin wè'w. Wè! Boudou! Woy, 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 Henriette! Ah, sa kay! Ében wi, sé mwen menm ki té la. Mwen menm ki té la. Ah, sa vou 6 è ou ka gadé, ében, on pakèt lanmou ba'w. Oké? Nou kay mété on lòt vidéo ankò. Mété on lòt vidéo ankò. Nou ay! Di nou quel âge as-tu ? Bravo ! Mais tu nous dis pas, tu as quel âge, mamie ? Tu es sûre, mamie ? Tu as bien compté ça, oh. Aïe, aïe, aïe. Eh bien, on te souhaite beaucoup de santé, que tu puisses rester parmi nous pendant longtemps, très longtemps, en très bonne santé, que Dieu te bénisse abondamment. Et merci de nous avoir mis au monde. Merci pour tout ce que tu fais pour nous, mamie. Oui. Ében vwala, sé sa ki lanmou, sé sa ki pataj, sé sa ki lanmou. Gwo, gwo bizou a tout lafanmi. Mami, gwo, gwo bizou. Alò, man ni on dédikas osi a fè pou Mami Marlène. Mami Marlène, sé on madanm enmen onlo, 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 onlo. I ka rété Pasi Anba. Sé i ki ofè mwen sa. Zò wè t-shirt-la ki si mwen la la? Gadé. Zò wè t-shirt-lasa? Apa, sa vini an pakèt t-shirt, an pakèt t-shirt an ka fabriké, an ka vann, et cetera. Mé sa, t-shirt-lasa, sé Mami Marlène ki ofè mwen'y. Sa vé di kè sé li. An pa sav ola i pran lidé-la. An pa sav la i pran. Mé sé Mami Marlène ki ofè mwen t-shirt-la. Gadé ka i maké si. Sé i ki fabriké t-shirt-la. Sé i ki ofè mwen t-shirt-la. Sé i ki ban mwen t-shirt-la. I kriyé mwen pou vin akaz a'y, i ban mwen t-shirt, i ban mwen dé gwo, gwo, i ban mwen on pakèt kado menm. Hen? Alò, Mami Marlène, bonmaten, lè an lévé, an vwè t-shirt-la an lamwa-la, an di non! An kay mèt t-shirt-la jòdla. Sé pou di'w osi, Mami Marlène, an pa oubliyé'w. An pa ka oubliyé'w. An pa ka oubliyé'w, an enmen'w onlo. Oké? An ka voyé on fòs ba Chouchou osi. Hen, Mami Marlène, voici le t-shirt, comment il est beau. Onlo moun ja mandé mwen achté'y. Onlo moun ka di mwen, mé chika, mé an di, mé a pa mwen ki fabriké tala, sé Mami Marlène ki fabriké'y. Sé Mami Marlène ki pansé'y. Sé Mami Marlène ki ay owa on boug ka fè t-shirt, ki di, ou ka mèt t-shirt-la konsa, ou ka maké sa, ou ka... Alò sé Mami Marlène. Vwala. Bon. Alò, nou sav kè sé la kriz ékonomik. Apati dè jòdla, ladan émisyon nou osi, an kay ba zòt lé bon plan. Tout biten chè, alè-la, lè ou ni 20 éwo, sé konsi ou ni 0 éwo. en? Alò, alè-la, en? Fò nou arété osi achté yenki biten konjlé. Fò nou éséyé manjé pwason fré. Alò, lè nou dé bon plan, an ké pawtajé les bons plans de Chicanos. Kouté, la, atansyon, pwomosyon, pwason-la ké a 9 éwo lè kilo. Kouté pou tann, tann pou konprann. Annway! Salut, salut les gens. Comme prévu, la dorade en promotion à partir de mercredi jusqu'à mardi à 9 euros le kilo à la Darse, stand Saint-Thoré, Sainte-Anne et à la Darse à Pointe-à-Pitre. Et vous demandez pour Christian à Sainte-Anne et pour Nicolas à Pointe-à-Pitre. Comme prévu à 9 euros le kilo à partir de mercredi jusqu'à mardi. Venez profiter, venez faire vos pleins pour les vacances. Èskè zòt tann? Dorad-la ké a 9 éwo lè kilo. Oké? Mwen, ala, an ka goumé kont lavi chè, mwen konnèt kijan biten-la rèd o péyi. Biten-la chè. Tout biten chè. Alò, alè-la, an désidé fè les bons plans de Chica. Paskè an ni anlo konèksyon, an konnèt anlo moun. Alò la, an ni an bon plan, pa gadé ban mwen, an pawtaj. Sé sa, tèt an fanmi. Révoyé vidéo-la ankò. Kouté byen, dé stand. En a Sentàn, en a la Darse a Pwentapit. Annway. Salut, salut les gens. Comme prévu, la dorade en promotion à partir de mercredi jusqu'à mardi à 9 euros le kilo à la Darse, stand Saint-Thoré, Sainte-Anne et à la Darse à Pointe-à-Pitre. Et vous demandez pour Christian à Sainte-Anne et pour Nicolas à Pointe-à-Pitre. Comme prévu à 9 euros le kilo à partir de mercredi jusqu'à mardi. Venez profiter, venez faire vos pleins pour les vacances. Alò vwala, si zòt osi, zòt sé dé péchè, zòt sé dé agrikiltè, zòt sé dé moun ki ka pòté mannèv, en? Pa ézité tchèk mwen osi. Si zòt ni dé bon plan a légim, bon plan a rasin, bon plan a pwason, anfen, dé bon plan, pa ézité tchèk mwen, en? Kon Muchacho fè. Big up Muchacho, tout konnèt sé lafanmi, sé. Oké? Ében vwala. Sa, la, dorad-la an pwomosyon a 9 éwo. Pa dòmi, nou ka ranvoyé vidéo-la ankò. Les bons plans de Chica. Salut, salut les gens. Comme prévu, la dorade en promotion à partir de mercredi jusqu'à mardi à 9 euros le kilo à la Darse, stand Saint-Thoré, Sainte-Anne et à la Darse à Pointe-à-Pitre. Et vous demandez pour Christian à Sainte-Anne et pour Nicolas à Pointe-à-Pitre. Comme prévu à 9 euros le kilo à partir de mercredi jusqu'à mardi. Venez profiter, venez faire vos pleins pour les vacances. Ében vwala, donk an byen di les bons plans. Si a pa on blan, pa kriyé mwen. An di les bons plans. Zòt ni bon plan a légim, bon plan a pwason, apré sa bon plan a, ben vwala. Sé enpòtan. Sé enpòtan de pouvwa jisteman, vwala, fonksyoné ant nou. Vwala. Alò, on me demande est-ce qu'il y a des promotions pour Basse-Terre ? Eh ben, désolé, hein. Désolé, je suis pas, voilà, hein. Sé Muchacho, big up Muchacho, la familia, tout konnèt. Si, sé Muchacho, sé on boug an mwen ki fè mwen pa dè sa, di mwen Chica. Ében vwala, pasé ban mwen an télé-la. Ében vwala, ében mwen pasé, vwala, pou ke tout moun-la pé pwofité. Vwala. Pwason fré. Bon, alò, désidé osi, paskè ou sav, an gadé enpé la semaine dernière, té ni onlo polémik, onlo kankan pa rapò a entèl, nou pa ka vin si sa. Mwen di mwen, bon, Chica, ben, qu'est-ce qu'on peut faire ? Paskè la, sa vansé an boug, an toujou ka déplasé lé zénèji, kwa. É an di mwen, bon, mé Chica, nou ni on grav pwoblèm. Paskè an Île-de-France, à ce qui paraît, prétendrait que ni 1,5 milyon d'Antiyé an Île-de-France. Ni plis Antiyé an Île-de-France ke Ozantiy. Alò, imajiné tout le reste de la France. Nou nonbré. Mé pwoblèm-la ke nou ni la, sé ke, en, nou pa konnèt nou. Dé, nou pa frékanté nou. Twa, nou pa palé ansanm. Kat, nou pa soutyenn nou. Mé pou nou soutyenn nou, fò nou té konnèt nou. Voici le problème. Anfèt, an travay si sa, an di, mé Chica, mé si nou pa konnèt nou, kijan nou pé tchèk nou ? Ében, y a un manque de communication, un manque de connaissance qui entraîne un manque de dialogue, qui entraîne un manque de fonctionnement. Comme on se connaît pas, on parle pas ensemble, on peut pas fonctionner ensemble. Alors, qu'est-ce qu'on peut faire ? Alors, j'ai décidé, kouté byen, an sav dòt télé ké volé émisyon-lasa. Sa kay fè la la, yo kay volé lidé-la, mé sé pa grav. An sav dòt moun ké volé lidé-la. Sa kay fè la la, kay di la la, yo kay volé'y. Mé sé pa grav. Parce que ce qui compte, c'est pas le messager, c'est le message. Alors, j'appelle toutes les associations de France et de Navarre. Paskè ni onlo asosyasyon antiyèz an Frans, mé nou pa konnèt yo. Alors, j'appelle toutes les associations de France à faire une vidéo qui dure 3 minutes et qui présente leur association. Èskè zòt ka tann sa an ka di la ? Un moment, il faut parler, mais un moment, il faut faire des trucs. Le temps de parler, c'est fini. Là, on fait, on crée. J'appelle toutes les associations antillaises de France et de Navarre Zò ka fè on vidéo. Vwala, èvè pòtab a zòt, jan zò vé, ou èvè dé moun, dé sinéyas, dé vidéyas. É zò ka prézanté asosyasyon a zòt. Ka zò ka fè, ola zò yé, zò sitiyé, oké ? Konbyen moun zò ni, ki aktivité a zòt ? Kèlkèswa la zò ka twouvé zòt, kè zò a Paris, à Montpellier, à Toulouse, kèlkèswa, paskè nou pa konnèt zòt. Donk, é zò ka voyé'y ban mwen. Zò pé twouvé mwen si lé rézo, zò pé twouvé mwen si Instagram, si Facebook, zò pé twouvé mwen, ben, a Kanal 10, zò pé twouvé mwen, an ké mèt on, ben, sa ké fè an ké mèt on adrès mail pou voyé'y. Paskè sé enpòtan alè-la kè nou konnèt tout lé asosyasyon antiyèz ki ni, kèlkèswa le domèn, le domèn kiltirèl, le domèn spòtif, vwala. Paskè mi sé sa pwoblèm-la, nou pa konnèt nou. Byen souvan, zò ka konnèt, konprann kè moun konnèt, mé nou pa konnèt. Alò vwala, je redis encore, toutes les associations de France et de Navarre, antillaises, et même plus loin à Londres, aux États, toutes les associations antillaises, font une vidéo de 3 minutes, zò ka di, ben voilà, Chica, voilà, nous sommes telle association, on se retrouve le mercredi soir, le mardi soir, le jeudi soir, bon, egzanp, an ka ba zòt, hein. Voilà, nous sommes à combien ? Voilà, biten, mi sé sa objèktif an nou, biten, nanana. Alò, wè, nou mèt Instagram a zòt, kontak a zòt, fè on bèl ti vidéo de présentation, é voyé'y ban mwen. Oké ? Paskè nou kay koumansé fè on travay. Bon, té ni on déba si le zouk. Tout moun té ka palé, sesi, sesi, brèf. Mé la, nou kay palé di gwoka. Nou kay palé di gwoka. Paskè lanné dènyè, nou té la pou la nuit du ka. Oké ? Lanné dènyè la té wo. Té ni misyé François Ladrezo, tout lékip, tout moun ki té la. Gwo big up. Mé lanné-lasa ankò, la nuit du ka revient. Alò, man ka kriyé toutes les associations antillaises à venir nous rejoindre à la nuit du ka à Grigny. An ka kriyé tous les Antillais, tous les descendants d'Antillais, tout moun ki enmé les Antilles, tout moun ki enmé la culture, tout moun ki enmé le gwoka, toutes les associations de gwoka, à venir en masse, à venir en force à la nuit du gwoka. Teaser, on the way. Wopso Diaspora, la nuit du ka revient avec Toka Prod Events le samedi 20 mai. Concert et spectacle, masterclass avec Vanessa Loriente. Artistes invités, Jean-Michel Samba, Rosan Monza, Eric Kozak, James Champard, Johnny Laurent, Micheline Bienvenue, Isabelle Falla, Edmé Lecomte, Andy Anel Class et le groupe Authentica, animé par Chicanos. Restauration sur place et stands variés. Ouverture des portes dès 15 heures au centre culturel Sidney Bechet, 2 place Henri Barbusse à Grigny. Prévente 15 euros, sur place 20 euros. Réservation keyroll.com. Infoline 06 91 28 59 53. Nou palé, nou pa babyé. Èskè zòt tann ? Nou ka monté an vant a bèt-la, nou ka monté an Frans, nou kay mèt le gwoka à l'honneur. Oké ? Mèt flyer sa ban mwen. Kouté byen. C'est gratuit pour les enfants de moins de 6 ans. Mennen sé timoun-la dékouvè kilti a yo. Oké ? An prévant, ticket pour les adultes, 15 euros. Pour les enfants de plus de 6 ans, 10 euros seulement. Sur place, ticket pour les adultes, 20 euros et 10 euros pour les enfants de plus de 6 ans. Vini! Vini! Gen moun ki ké la, ké ni Jean-Michel Samba. Woy, woy, woy. Ké ni misyé, ha! Misyé Monza. Woy, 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 woy. Ké ni misyé Kozak. Ké ni misyé James Champagne. Ké ni misyé Liwon. Hein, zòt pa vwè moun ki la? Misyé Bienvenu. Ké ni masterclass, ké ni Authentica, ké ni on pakèt moun. Mi gadé flyers-la, mésyé. Ké ni stand é rèstorasyon. Fò nou tjò la, rèmèt figi an mwen ankò. Mi sé la pou montré kè nou fyè Lagwadloup. Mi sé la pou montré kè nou sé on pèp ki fyè. Mi sé la pou montré kè nou ka valorizé kilti an nou. An ka aplé tout lé Zantiyé, kè zòt sòti Bordeaux, kè zòt sòti Marseille, kè zòt sòti Lyon, kè zòt sòti an Normandi, kè zòt sòti a Londres, kè zòt sòti an Espagne. Vini, annou sanblé antou a gwoka-la. Lé mèt a mannyòk ké la. Révoyé ankò teaser-la ban mwen, boudoum. Wopso Diaspora, la nuit du Ka revient avec Toka Prod Events le samedi 20 mai. Concert et spectacle, masterclass avec Vanessa Loriente. Artistes invités, Jean-Michel Samba, Rosan Monza, Eric Kozak, James Champard, Johnny Laurent, Micheline Bienvenue, Isabelle Falla, Edmé Lecomte, Andy Anel Class et le groupe Authentica, animé par Chicanos. Restauration sur place et stands variés. Ouverture des portes dès 15 heures au centre culturel Sidney Bechet, 2 place Henri Barbusse à Grigny. Prévente 15 euros, sur place 20 euros. Réservation kirol.com. Infoline 06 91 28 59 53. Nou palé, nou pa babyé. Nou palé, nou pa babyé. Nòmalman menm, fò zòt fè Théo kriyé mwen pou di mwen Chika, nou prévwa on dat, mé nou ja vann tout plas-la, nou oblijé fè dé dat, twa dat. Paskè nou enmen di nou sé Antiyé, nou enmen di nou sé Gwadloupéyen, mé défwa yenki an bouch. Le gwoka kay a lonè. Théo ka pòté mannèv, ka fè atis sòti an Gwadloup, monté a Pari, vin vwè zòt. Lé gran mèt a mannyòk ké la. Ké ni Jean-Michel Samba, ké ni Kozak, ké ni James Champard, ké ni byen dòt ankò, ké ni masterclass a dansé. Mennen timoun a zòt dékouvè kilti-la. Mennen yo vwè léjann an nou. Mennen yo vwè atis an nou. Mennen yo dékouvè tradisyon an nou. Mennen yo, venez en famille, en amis. Venez, amenez les collègues, sila ki pa konnèt, mennen moun dékouvè kilti a zòt osi. Mi sé konsa. Fò nou arété palé an bouch, fò nou aji. Envité lé kolèg, lé kopen, lé kopin, fè yo vin dékouvè le gwoka. Défwa, pétèt yo ka vwè sa lwen. An ka big up Théo Ka, ki ka goumé. Lanné dènyè, an té la, sa té malad. Lanné-lasa, an ké la, an pay lafwa'w. Zòt vwè an pa monté lafwa'w. Mé an toujou pwomèt Théo, Théo, an ké vini, an ké la. Alò, mi sé la, paskè sa bèl di, wè, moun pa rèspèkté mizik an nou, yo pa rèspèkté le zouk. Mé èskè nou menm nou ka rèspèkté mizik an nou? A wè, moun pa rèspèkté tradisyon an nou, wi, mé èskè nou menm nou ka rèspèkté tradisyon an nou? Alò la, vin sanblé, vin nonbré. Plenté, atann, vini omwen. Alé, 5000 moun. An pa menm ka mandé 10 000. 5000 moun. Sé pou kè yo palé si médya yo. Pou médya nasyonal déplasé. Di, way, mais il y avait quoi ? Mais qu'est-ce qui se passe là ? Pourquoi il y a tout ça de gens ? 15 000 moun, 20 000 moun, 30 000 moun. Ah ouais, la nuit du Ka, mais le Ka c'est quoi ? Le gwoka. Ah, le gwoka c'est quoi ? Mé poutan, yo té konnèt paskè le gwoka l'UNESCO. Alò, ni on moman, fò nou sanblé nou, pou nou pasé on bèl moman an fanmi. Ké ni stand, ké ni manjé, ké ni atélyé, ké ni masterclass. É gadé ankò ki moun ki la. Répasé teaser-la. Annou ay. Wopso Diaspora, la nuit du Ka revient avec Toka Prod Events le samedi 20 mai. Concert et spectacle, masterclass avec Vanessa Loriente. Artistes invités, Jean-Michel Samba, Rosan Monza, Eric Kozak, James Champard, Johnny Laurent, Micheline Bienvenue, Isabelle Falla, Edmé Lecomte, Andy Anel Class et le groupe Authentica, animé par Chicanos. Restauration sur place et stands variés. Ouverture des portes dès 15 heures au centre culturel Sidney Bechet, 2 place Henri Barbusse à Grigny. Prévente 15 euros, sur place 20 euros. Info, réservation kirol.com, Infoline 06 91 28 59 53. Nou palé, nou pa babyé. Alò, an pa sé an zòt kont, en. Lanné dènyè, sa té wo, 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 wo. An ka voyé an fòs ba tout sé chantè-la ki té lanné dènyè. Sa té wo. Té ni Joselita, té ni François Ladrezo, té ni misyé Toupatou, té ni an pakèt chantè. Oké? Lanné-lasa, kay ni misyé Samba kay la. James Champart kay la. Monza kay la. Misyé Kozak kay la. Way, way, way. Et cetera, et cetera. Mé èskè nou, nou ké la? Antouka, mwen an ké la. Paskè sé pa toudi palé dè enmen péyi a'w an bouch, sé pa toudi palé dè lakilti an bouch, sé pa toudi palé ou enmen péyi-la an bouch, mé ka ou ka fè pou péyi a'w? Mwen, pèsonèlman, an ké la. Nou palé, nou pa babyé. Télévizyon pa maché san piblisité. Apré lapib, nou ka rètounen. Lanmou! Sa é lafanmi, alò, an ka raplé zòt ankò. An ka réenvité zòt ankò pou zòt pé di pétèt kè zòt pa té okouran. Oké? Avan, onlo, onlo moun té la Foire de Paris. En? Onlo pèsonaj piblik, onlo sélébrité, onlo, en? Mé an té byen anvi kè zòt vin osi. En? Adan biten a péyi-la, la Nuit du Ka. Kè sé swa lé spòtif, lé chantè, lé politisyen, tout Antiyé, lé zòm dè médya, lé zòm dè télé, lé zòm dè radyo, en? Tout lé Antiyé ki an Frans. Zòt té la Foire de Paris, ben c'est très super, c'était très bien d'être à la Foire de Paris. Mé fò osi zòt envèsti zòt osi, lè ou vwè dé Antiyé ka fè dé biten. La Nuit du Gwoka, an té enmen kè zòt la, an ké la, vin vwè mwen. An té enmen kè lé zartis la, lé spòtif antiyé la, kè lé moun dè médya, lé moun ki latélé, lé moun ki laradyo ki ka rèprézanté nou antan k'Antiyé, en, dan lé chèn nasyonal, an té enmen kè zòt la. Alò, si yo pou envité zòt, mwen an ka envité zòt. Wè, mé ti zyé'w la. Annou ay. Wopso Diaspora, la Nuit du Ka revient avec Toka Prod Events le samedi 20 mai. Concert et spectacle, masterclass avec Vanessa Loriente. Artistes invités, Jean-Michel Samba, Rosan Monza, Eric Kozak, James Champart, Johnny Laurent, Micheline Bienvenue, Isabelle Falla, Edmé Lecomte, Andy Anel Class et le groupe Authentica, animé par Chicanos. Restauration sur place et stands variés. Ouverture des portes dès 15 heures au centre culturel Sidney Bechet, 2 place Henri Barbusse à Grigny. Prévente 15 euros, sur place 20 euros. Réservation kirol.com, infoline 06 91 28 59 53. Nou palé, nou pa babyé. Ében vwala, donk an ka envité tout Antiyé, tout moun ki enmen gwoka, tout moun ki enmen Lézantiy, vini. Lé pèsonaj piblik, lé zenfliyansè, lé zòm dè télé, lé zòm dè radyo, lé fanm dè télé, fanm dè radyo, tout sé moun-la ki dan lé médya, lé spòtif, koni é rèkoni, antiyé. En? An té anvi kè zòt la. Sa ka fè an plézi. Oké? An pakèt lanmou ba tout moun, nou ka pran an apèl. Annou ay. Alo? Sé Chika. Alo? Alo, Chika? Wi. Ka ou fè? An la, wi. Bon, an vé palé dè tanbou, en. Ou ka palé dè sa ou vé, alò, sé ki moun ka palé ban nou la? François. François, wi, nou ka kouté, vas-y. Bon, an ka palé dè siklis. Dakò. Bon, an ka di, kon la, nou Gwadloupéyen, nou Gwadloupéyen, nou enmen lé siklis. Mé fò nou pòté on ti kontribisyon o siklis. A pa tout di, atann si laréjyon, dépatman, lé zantrépriz. Fò nou pòté on ti kontribisyon o siklis. An ka mandé, èskè sa pa posib pou yo ouvè on kont pou lé siklis an Gwadloup? Sétadi? Ében, ouvè on kont, sa i pé bay on lajan, sa i pé bay 1 éwo, 2 éwo, anfen, pa sa, mwen. Mèt on kagnòt, kè yo mèt on kagnòt pou lé siklis? Wi, wi, mèt on kagnòt pou sé mésyé-la, wi, wi, yo bizwen biten pou édé yo, kwa. Dakò. Lé klèb osi. Zò pé fè, a pa sa mwen, fè dé tanboula, dé biten, pou zò vann, a pa sa mwen. Pou zò ranmasé on ti lajan, paskè si zò pa pwopozé nou ayen, nou pé anvi bay, en. Mwen, sa rivé mwen ba dé siklis on monné. Dakò, mé François, an pa two vé palé dè biten a siklis, paskè ni émisyon spésyal spò, Alò, an ka lésé sa. Hein? Sé on pwopozisyon. Sé on pwopozisyon, Chika. Mé mwen, wi, i sipè, wi. Mé nou ké fè on émisyon. Nou ké fè on émisyon si sa, mé pa jòdla. Mé sa ka jéné mwen, sé ke ou di ou pa ka palé dè gwoka. Sa ka jéné mwen tibwen. Poukwa? Non, an enmen gwoka, mé sa ka fèt an Frans, sa, mwen pa kay an Frans. Wi, mé menm, ében, jistèman, menm si ou pa kay an Frans, mé ou pé envité tout sé moun-la ki an Frans, lé Zantiyé ki an Frans osi, vini. Ou ja fè yo, Chika. Hein? Ou ja fè yo. Wi, mé vou osi, paske lè sé mwen, ou sav ni dé moun ki enmé mwen, mé ni dé moun ki pa enmé mwen osi. Yo ké di, mé ka Chika ka anmèdé moun osi. Misyé ka anmèdé moun. Misyé ka anmèdé moun. Ou konprann, hein? Vas-y. Chika, man di'w sa. Wi. Mé sé sèl spò nou kay gadé a gwo plézi an nou, é nou pa ka péyé ayen. Mé ka ki ka pasé an siklis-la, la? Té di nou gwo bòdèl, ka ki ka pasé adan sa menm? On pwoblèm dajan. Sé nòmal. Ou ka di fò fè émisyon si sa? Wi, lavi vin chè. Bon, ében, gad, kouté sa byen. A pa simenn-lasa, simenn pwochèn, nou ka fè émisyon si sa. Paske sé ou ki ka chofé mwen, François. An pa té kay palé dè sa, François. Mé si ou ka di mwen ni on gwo pwoblèm, a pa si sa adan sé wou-la, ou adan chèn a vélo-la, ou adan bwayo-la, ki koté, ola pwoblèm-la yé? Chika, ban di'w sa. Wi. La nou ay gadé on match basket, fò nou péyé pou nou antré. La nou ay gadé on foutbòl, fò nou péyé. La, wè, ni sa ki ka gadé final la Coupe du Monde an Frans, an Risi, an Èspagn, toupatou, kwa. Fò nou fè on jès. A pa tou di sé boug-la an soufrans, fò nou fè on jès. Nou, lè pèp, nou ka di nou enmé siklis, fò nou fè on jès. Si nou chak, si nou fè on bola, pa konnèt, fò sé klèb-la òganizé yo osi. Dakò. Mé François, nou ké palé dè sa simenn-la, dakò? An pa gadé'w lontan. Oké? Boudoum. Ében, nou ka voyé on fòs ba François, siklis-la menm ni on pakèt pwoblèm, man pa sav ka ki ka pasé anlè, anba, ola sa ka, anfen, bon, brèf. Nou ké palé dè sa èkstèryèman, entèryèman. Bon, alò, ou ka vwè, zòt pa imajiné zòt kè si la Nuit du Gwoka, la Nuit du Gwoka, ni 15 000 moun, 20 000 moun, 30 000 moun, asi 1,5 milyon d'Antiyé ki ka rété an Île-de-France. 1,5 million d'Antillais et de descendants d'Antillais en Île-de-France. Si ni 20 000 moun la, zòt pa santi kè lé gwo médya ké déplasé? Zòt pa santi kè TF1 ké déplasé? Zòt pa santi kè M6 ké déplasé? Zòt pa santi kè C8 ké déplasé? Zòt pa santi tout sé médya-la ka di, mais qu'est-ce qui se passe? Zòt pa santi kè yo ké koumansé entérésé a kilti an nou? Zòt pa santi kè sé médya-la ké di, mais pourquoi il y a tout ça d'Antillais rassemblés là? Qu'est-ce qui se passe? Zòt pa santi kè yo ké koumansé rèspèkté nou? Yo ké fè, woy! Yo a 40 000 la, wi. Yo a 50 000 la, wi. Ka ki ka pasé la? Ében, sé lè gwoka. Zòt pa santi BFM ké déplasé? Zòt pa santi CNews ké déplasé? Mé si nou menm an nou pa dèyè biten an nou, kijan ou vé yo dèyè biten an nou? Yo oblijé ri nou. Si nou menm an nou pa konsomé sa ki tan nou, yo oblijé ri nou. Si nou menm an nou pa valorizé sa ki tan nou. À la Nuit du Car, an té anvi vwè tout lé gran spòtif antiyé. Menm si yo pasé 5 minit. Tout lé gran spòtif antiyé té pasé à la Nuit du Car. Paskè an ka tann yo ka di yo enmé Lagwadloup, yo enmé Lamatinik, yo enmé Lagwiyàn. An ka tann yo ka di sa, en. Mé mi ni on biten ka fèt a Pari, ou a Pari. Pasé gadé. Tout lé granmoun, sé Antiyé-la ki adan lé gran médya. Si zòt enmé lè gwoka, pasé, vini. Vini. Menm si zòt kay la Foire de Paris, ében, vin a Grigny. Tout lé politisyen, lé dépité, lé sénatè ka monté, ka désann an Frans. Yo ka monté, yo ka désann, yo ka monté, yo ka désann, yo ka monté. Ében, vini. Les élus, là, de la Guadeloupe, de la Martinique, de la Guyane, vini à la Nuit du Gwoka. Palé dè sa dan lé médya. Vou ki ka travay adan médya, palé dè sa dan lé médya, y a la Nuit du Gwoka. Vou ki laradyo, palé dè sa. Vou ki latélé, palé dè sa. Mé sé konsa. Annou déplasé lé zénèji, annou fè on biten pozitif. Vini an fanmi, révoyé tizè-la. Lanmou. Wopso Diaspora, la nuit du Ka revient avec Toka Prod Events le samedi 20 mai. Concert et spectacle, masterclass avec Vanessa Loriente. Artistes invités, Jean-Michel Samba, Rosan Monza, Eric Kozak, James Champard, Johnny Laurent, Micheline Bienvenue, Isabelle Falla, Edmé Lecomte, Andy Anel Class et le groupe Authentica, animé par Chicanos. Restauration sur place et stands variés. Ouverture des portes dès 15 heures au centre culturel Sidney Bechet, 2 place Henri Barbusse à Grigny. Prévente 15 euros, sur place 20 euros. Réservation kirol.com. Infoline 06 91 28 59 53. Nou palé, nou pa babyé. Vwala. Mwen, antouka, dépi sé pou kominoté an mwen, dépi sé pou Lézantiy, an ka ranjé mwen disponib. Gay konbyen fwa an monté la Fête du Crabe? Poukwa? Paskè an sav nou ni konbyen fanmi ki anba la. Gay konbyen fwa an ka monté la Nuit du Ka? Poukwa? Paskè sé pou èt avè zòt. Zòt konbyen milyon ka gadé mwen la tou lé swa, zòt pa kay dòmi. Fò an vini osi. Mé si chak moun té ka mèt un peu du sien, ében nou té, paskè mizik an nou fò. Tout le monde entier, kouté sa an ka di, en. Le monde entier ka rivé fè on ritm èvè on tanbou. On ritm. Nou Gwadloupéyen, nou ka fè sèt. Rèdi sa ankò, le monde entier ka fè on ritm èvè on tanbou. Nou Gwadloupéyen, nou ka fè sèt de baz. Sèt émosyon, sèt sansasyon, sèt vibrasyon, san konté lé varyant. Zòt poko konprann wotè-la? Pandan yo ka fè on ritm èvè on tanbou, nou ka fè sèt. Ay di a pa vré, sa sé vré. Va dire c'est pas vrai. Big up Ti Gou. Yes I. Pandan yo ka fè on sèl ritm, nou ka fè sèt. Zòt pa wè fòs a gwoka-la. Sèt émosyon, sèt vibrasyon, sèt sansasyon. Big up mon fréwo Tironi. Tironi sòti an dènyé, dènyé, brand new, dènyé biten tou cho. É an kay jwé plézi. Kouté, konèkté zòt, konèkté zòt. La bonne fréquence. Chèché la bonne fréquence. Frékans, lanmou. Boutoum, papi, papou. Savwa, rikonésans, spirityèl é lésans, ansèstral é lasyans, évèy dè konsyans, amour et bienveillance, dja fè dilijans. Il y a bien longtemps que je crois plus en la chance. Savwa, rikonésans, spirityèl é lésans, ansèstral é lasyans, évèy dè konsyans, amour et bienveillance, dja fè dilijans. Connecte-moi sur la bonne fréquence, sur la good frequency. Frequency. Connecte-moi sur la good frequency. Frequency. Connecte-toi sur la good frequency. Pull up, pull up, pull up, pull up. Rèdi sa ankò. Frequency, konèkté'w si bon frékans-la. Rèjwé, papa. Lagé, boutoum, bam. Savwa, rikonésans, spirityèl é lésans, ansèstral é lasyans, évèy dè konsyans, amour et bienveillance, dja fè dilijans. Il y a bien longtemps que je crois plus en la chance. Savwa, rikonésans, spirityèl é lésans, ansèstral é lasyans, évèy dè konsyans, amour et bienveillance, dja fè dilijans. Connecte-moi sur la bonne fréquence, sur la good frequency. Frequency. Connecte-moi sur la good frequency. Frequency. Connecte-toi sur la good frequency. Frequency. Connecté sur la good frequency. Frequency. Connecte-toi de toi sur la bonne fréquence, celle qui te préserve de toute malveillance. Connecte-toi sur la bonne fréquence. Dans l'invisible, opère en silence. Connecte-toi sur la bonne fréquence, celle qui libère ton âme et ta conscience. Sur la good frequency. Connecte-moi sur la good frequency. Woy, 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 woy. Ah, ki tan nou ké ka rèkonèt léjann an nou? Ki tan nou ké ka konnèt léjann an nou? Nou ka rèkonèt yo. Way, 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 way. Big up Tiwoni. Big up, big up, lagé ankò. Connecte-toi sur la bonne fréquence. Savoir et connaissance, spirituel est l'essence, ancestral est la science, éveil des consciences, amour et bienveillance, Jah fait diligence. Il y a bien longtemps que je crois plus en la chance. Savoir et connaissance, spirituel est l'essence, ancestral est la science, éveil des consciences, amour et bienveillance, Jah fait diligence. Connecte-moi sur la bonne fréquence, sur la good frequency. Connecte-moi sur la good frequency. Connecte-toi sur la good frequency. Connecté sur la good frequency. Connecte-toi sur la bonne fréquence, celle qui éveille tes cinq sens. Connecte-toi sur la bonne fréquence, celle qui te préserve de toute malveillance. Connecte-toi sur la bonne fréquence. Dans l'invisible, opère en silence. Connecte-toi sur la bonne fréquence, celle qui libère ton âme et ta conscience. Sur la good frequency. Connecte-moi sur la good frequency. Connecte-toi sur la good frequency. Connecté sur la good frequency. Des fois, pour mieux te connecter, faut te déconnecter, ensuite te reconnecter, pour pas te laisser infecter. Ton amour-propre, ton bien-être, nul ne peut l'acheter. Dans ta vie, faut faire le tri, faut garder, faut jeter. Lâche les contrariétés, ne sois pas limité. Allume un pétard, prends une tasse de thé, prends le temps de méditer sur tes priorités. Le temps est compté. En vérité, la bonne fréquence, faut capter. Good frequency. Connecte-moi sur la good frequency. Connecte-toi sur la good frequency. Connecté sur la good frequency. Woy, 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 présyon, émosyon, sans, é non, oblijé kriyé Tiwoni. Non, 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 é people, ou sa ki biten nou kay fè la? Nou kay kriyé Ti Rony. Èskè zòt vlé nou kriyé Ti Rony? Réponn mwen. Èskè zòt vlé nou kriyé Ti Rony? Èskè zòt vlé konèkté zòt si labòn frékans? Èskè zòt vlé nou kriyé Ti Rony? An kay kriyé Ti Rony. Rété la, rété la, rété la. An kay kriyé Ti Rony. Sa ka soné, rété la. OK. Alo, alo lafanmi. Alo. Kijan ou, Ti Ro? Chika, kijan nou? Yes, I. É, atann, atann, boug, an dirèk la, o. An dirèk a télé la. Alò, sòti pasé dènyé brand new tune la, Frékanti. Big up tout Gwada family la, ah, kontan. Kontan nou konèkté la, si bon frékans la. Yeah, man. Alò, jistèman, ka ou ka di pèp-la, ki tan ou ka vin, lé brand new, alò, di tou. Ében, la, ben, jistèman, nou ka rivé a sé jou-lasa, piskè ni opérasyon-la èvè asosyasyon a lè frè Bwana, JPMC, èvè Optik Colin é la Tyrolienne pa rapò a kolèkt a monti a linèt la. Donk, nou ké la osi pou sa. Épi, an menm tan, ben, nou ké fè on ti showcase, adan on vèsyon senbèlèk. Jis pou prézanté kèlkè mòso albòm-la, épi sitou vin pou opérasyon-la, fè tibwen pwomosyon, ében, vin vwè fanmi-la osi sitou, kwa, paskè sa ka fè on moman nou an misyon si pwojé-lasa, donk déja vin osi pou tchèk fanmi-la, tchèk lézanmi, ében, rèsousé mwen tibwen, pran yonndé ben rivyè, yonndé ben lanmè osi, sa enpòtan. Ében, nou ka voyé on gwo, gwo fòs ba Bwana é pou lasosyasyon Tyrolienne osi, en, é pou gwo travay-la kè zòt ka fè la, jistèman. OK? Dènyèman, té ka rèsèvwè'y, é té ka palé mwen dè sa. Mèsi pou tout moun-la ki ka mèt lanmen a la pat. Wi, an vwè émisyon-la osi, té ka palé dè sa, é an té vé big up osi tout pèp-la osi ki ka kontribiyé a misyon-lasa, èvè montré kè nou solidè, èvè kè nou pé fè dé mouvman ansanm é pou édé yonn é lòt, épi sa ka pasé pa dé ti aksyon konsa. Donk, franchman, sa sipè pozitif é sé, ou ja konnèt, sé on lanmen ka lavé lòt. Oudoum. Ében, a byento, mon frérot, an pa gadé'w paskè é ta'w. Ében, byento nou ka vwè nou. Yes I. OK? Ében, ou ja konnèt, lafanmi. Karé, lafanmi. Nou ansanm. Lanmou. Yes I. Yes I. Lanmou. Yes I. Ében, vwala, zò palé ba Ti Rony an dirèk la. An dirèk, dirèk, dirèk. Pa ni manti. Adan émisyon-la, pa ni manti. Sé lavérité san éfè spésyo. OK? Vwala. Donk, osi, talè-la palé dè Sèt Rit, mé fo pa oubliyé pa ni sèt, en. Paskè Takouta fè on gwo, gwo travay osi, en. An ka voyé on gwo, gwo fòs ba Mawso, Mawso! Senbèlèk! OK? Takouta fè on lo, lo, on lo, on lo travay isi, en, Kala, tousa. Donk, ni plis ki Sèt Rit, en. OK? Dè tout fason, nou ké ni tan fè émisyon, en, pou pé èspliké zòt osi, ében, ka Takouta fè, en, lè yo pati a la Dézirad, on pakèt biten. Paskè fò nou konnèt istwa péyi an nou. Byen dé fwa, nou pa konnèt, OK? Vwala. Donk, an ka voyé on gwo fòs ba Mawso, Senbèlèk, lafanmi, ou ja konnèt. É nou ka pati koté téléfòn-la, ni on apèl. Alo? Bonswa, ka nou fè? Alo, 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 alo? Bonswa, ka nou fè? Ça va, lafanmi? Tu nous appelles d'où? Wè, é Bastè, César, ka rété Bastè. Dakò, ben nou ka kouté'w, lafanmi, vas-y. Wi, é ou ka palé asi tanbou gwoka. Wi, an ka palé de la nuit du gwoka ki ka fèt a Paris, ki ka fèt a Grigny, le 20. Vwala. Donk, ki ké ni on pakèt, pakèt, en, ében, artis Gwadloup ka monté, en. Ké ni Jean-Michel Samba, ké ni Misyé Monza, ké ni Eric Kozak, ké ni James Champart, ké ni on pakèt, en. Vwala, an té ka di tout Antiyé, sé le moman osi de mennen fanmi a yo, zanmi a yo, dékouvè kilti an nou, ké ni masterclass, é yo osi vini pou nou pé fété lè ka an vant a bèt-la. Vwala. Wi, jan an di'w, paskè fò nou vwè on biten, i ni, sé, ou ka palé gwoka, mé ni gwoka, gwoka, gwoka. La, sé on évènman, sé on manifèstasyon. É fò moun-la, mé lè ou vwè nou ka palé gwoka, fò nou mèt sa adan lèspri. Gwoka é kréyòl, i ka fè on sèl. Ében, fò pa sa fè on éfè de mòd. Onlo moun ka pati anba la, ou savé, ni onlo moun yo pa enmen gwoka. Avan moun té ka kraché si moun, biten konsa. Ni on boug ki di, je déteste le zouk. Tout moun tann sa. Mé lè ou vwè nou ka palé gwoka, fò lè ou vwè ni moun ki pati anba la, avan moun-la pati dè koté lòt bò, fò moun-la déja sav ka ki biten a'y. Wi, mé adan sé moun-la ki la kanmenm, ou ni Eric Kozak, ou ni Jean-Michel Samba. Wè, mèt afich ankò ban mwen. Sé dé moun ankré an gwoka la. Atann, ki moun ki ni ankò? En, ou ni Misyé Monza, ou ni Misyé James Champart, ou ni, sé dé moun ki ankré an gwoka la. Non, man pa palé'w artis, en. An ka palé'w pèp-la. Ah, pèp-la, eskizé mwen, pa té byen konprann. Wi, wi. Wi, wi. Ni onlo moun ka pati, yo pa té enmé sa, fanmi, é onlo moun ka palé la, nou. Ah, ou ka palé dé Gwadloupéyen ki pati anba la, é, OK, j'ai compris, ouais. Ben wi, paske ou savé, ni onlo moun jòdla, gwoka konyéla, tout moun kay adan, é ka tann konnèt kay ki gwoka fè la, yo konnèt ritm-la, yo konnèt, é sé dépi on biten jwé, yo ké di sé gwoka. Mé prèmyé moun, onlo madanm ka di, a wi, yo pa té ka lésé yo jwé, biten konsa, sa pa jan, a pa moun a gwoka té ka anpéché moun pa jwé gwoka. Sé lé fanmi menm té ka di'w pa jwé sa, ou sé on nèg bwa, ou sé on nèg lari, sé tout kalté biten yo té ka fè pou moun an nou menm, nou menm pa té ay adan sa. Mé lafanmi, sa kay pi lwen ki gwoka. Non, mé, paske an ka di'w poukwa. Entrensèkman, déja, avan palé dè gwoka, ou pa té ni dwa palé kréyòl. Ah, yo pa janmen anpéché an palé kréyòl, pa kont. Non, pétèt vou, mé onlo moun. Wi, jou a lè, gadé, nou an 2023, kouté sa an ka di la la. Nou an 2023. Sèl émisyon télé ki an kréyòl, sé émisyon-lasa. Wi. Non, fo pa di wi, fo pa di wi. Nou an 2020, atann, atann. Lafanmi, nou an 2023. Gadé lanné ki pasé. Èske ou ka twouvé sa nòmal ke sèl émisyon a la télé tou lé jou ki an kréyòl, sé Annou Ay? On biten, fò nou, ou pozé on kèsyon, fò réponn. Mé vwala. Sa koumansé pa la. Tout biten ki ka fèt, i nòmal. Pa kont, ès i lojik, sé on dòt biten. Bon, ès i lojik, sa ou ka pansé, pito? Mé sé sa an ka di'w, tout biten ka vin pa rapò a on biten. Si fanmi onlo moun té ka anpéché yo palé, jòdla, nou ka fè yo pran konsyans, on biten té ka fèt é i pa dwèt té fèt konsa. Mé a pa fòt a yo non plis. Non, mé atann. Paske yo ka aprann, kouté sa, en, ou ka pasé bak an kréyòl. Ou ka pasé lègzamen an kréyòl. É poukwa pa ni pon émisyon an kréyòl latélé? Sé on kèsyon, sa. Poukwa pa ni pon dòt émisyon an kréyòl? Tout moun adan le doudouis, tout moun, en, tout moun bizwen palé ri jòjò, paske dapré a yo, sé konsa ke moun ké suiv yo. Ében, sé la pwoblèm a le zouk tonbé osi. Sé ke dépi ou ka éséyé sòti an sa ki ta'w, pou pé modifyé'y. Paske le zouk té an kréyòl. Gadé le konpa. Le kréyòl pa toujou té an kréyòl, en. Non, mé zouk sé on biten moun ki mété fransé, sé onlo moun yo pa té enmé kréyòl, en. Ében, mé sé pou sa. Donk déja, yo pa lojik avè yo menm. Ében, sé sa an ka di'w. Sé on biten ki natirèl, mé sa pa lojik. Sa dénatiré zouk-la. Paske si zouk-la té rété an kréyòl, i té rété otantik. Awa, mé tout biten ka vansé, ou ni gwoka modèn, ou ni gwoka tradisyonèl. Non, mé gadé sa, san koupé, wi. An vwè dè vivan an mwen an té la, Kassav ranpli l'U Arena. Kouté, en, l'U Arena. Kassav ranpli l'U Arena, plis dè 40 000 moun. Yo pa chanté on son an fransé. An vwè Chinwa ka chanté kréyòl. An vwè tout kalité moun dans tout le monde ka dansé kréyòl, chanté kréyòl. A moman-lasa, ou ka antré adan on biten ki lojik, sa, sé fo chak moun sav ki moun yo yé. Mé travay-la ki ka fèt la, ou ka di la, travay dè konsyans-la ou ka fè la. Sé on biten, ou ataké on pwoblèm, mé pwoblèm-la, a pa sa si ou ja pran. Non, an pa ataké pon moun. Lafanmi, an pa ataké pon moun, non. Non, ou ataké on travay, on travay lèspri. Wi, mé ou sav poukwa? Ou sav poukwa? An ka di'w on biten. Mwen, pèsonèlman, an pasé an plizyè télé, é apré ke an té gannyé on pri adan on lòt télé, yo vin mandé mwen pa fè émisyon an kréyòl paske an ka byen métrizé le fransé. An di non. Sé mwen ki fè on chwa défann le kréyòl. Ou sav poukwa? Paske ni on gran de ce monde ki ja kité nou malérèzman, mé on gran de la Guadeloupe ki di mwen on jou, kréyòl sé pi bèl mélodi lanmou. An té tou piti, sa touché kè an mwen. Gran powèt-lasa, gran chantè-lasa, té sav tchenbé kè a nenpòt ki madanm é mété an men a'y konsa. I té ka baladé madanm-la. Ou palé Patrick Saint-Éloi? An pa nonmen non. Non, mé paske an té bouré Patrick Saint-Éloi, sé Zabim, i té jistèman vin adan miting, é pa, sé té menm pa miting, sé té, wè, sé té miting d'atlétisme, i té fèt Bémawo. Dakò. É sé la an té vwè sa, é mè a boug-la té mòl, mòl, mòl èvè li menm, an té lévé cho èvè on moun, i pa té vlé konprann, é i té ka fè moun antré adan stad-la, é sé la an konprann, é an vwè jan boug-la té yé. Mé atann, lafanmi, dènyé kèsyon an ka pozé'w. Ka ou ka pansé dè fraz-lasa, kréyòl sé pi bèl mélodi lanmou? An pé ké di sé pi bèl mélodi lanmou. Kréyòl sé on mélodi lanmou ki asi latè, pèp a'y dwèt enmé'y. Non, mé fraz-lasa, paskè sé konsèy ban mwen fraz-la, an pé pa modifyé'y. Vou, ka ou ka konprann adan sa? Non, mé sé sa an ka di'w. Mwen, si an di tan, é on lòt moun di mwen ta'y bèl, an ké di tan mwen bèl osi. Wè. Paskè fo pa an di sé pli bèl, pita chak moun asi latè, yo adan on kominoté. Mwen, an ka rèspèkté ta lòt-la, mé fo li rèspèkté ta mwen. Ta'y sé on bèl mélodi, ta mwen sé on bèl mélodi. Ou sav ka an ka konprann adan sa, ka an konprann adan sa? An konprann adan sa kè i té ka fè an konprann kè nou sé on pèp, nou sé on pèp ki éman. Nou sé on pèp ki ouvè, nou sé on pèp ki akéyan, nou sé on pèp ki ni lanmou. É ou sav, lè ou vwè an té, poutan i té ja pati, pa té lwen, lè an té an 40 an a Kasav. É an vwè Chinwa, an vwè, anfen, an ka di Chinwa, mé sé pa pou, an vwè diféran pèp, diféran ètni, ka dansé, mé ka chanté. Ka chanté kréyòl-la, konsi yo ka palé kréyòl-la, en. An di, waw! Paskè a pa yenki Antiyé ki té la, en. Té ni le monde entier la. Tu vois? É an di mwen on biten, an di mwen, ou sav, on jou nou ké konprann kè nou ni dé trézò, ke se swa kiltirèlman, ke se swa kilinèman, paskè manjé an nou trè fò, trè bon, ke se swa spòtivman, gadé chanpyon di monn nou ni adan on tou piti archipel ki Lagwadloup. Tout spò konfondi. On jou nou ké konprann kè nou sé lil o trézò é kè nou sé timoun a solèy. Vas-y. Nou ja, mwen fini, paskè ni dòt moun i vé di on mo. An té vé di on sèl biten. Lè ou vwè on travay ka fèt dépi on bèl moman, dépi nanni-nannan, pas gwoka, kréyòl, lè ou vwè nèg mèt yo ansanm, tout moun ké pè. É sé biten-lasa yo ka fè pou toujou mèt nou yonn kont lòt, sé pou nou pa jan jwenn. É gwoka i fèt, é gwoka kréyòl, biten a-w ki ta pasé, vou é gwoka ou ka fè on sèl. É si ou vwè nèg mèt yo ansanm adan on biten, moun ké trapé pè, moun ké tranblé, èvè lè ou gadé travay-la, i ja koumansé fèt, en. É an ka voyé on big up osi ba lasosyasyon Ziloka. Sé on asosyasyon ki a Lond, ki ka montré moun jwé gwoka é dansé gwoka. Tout koté, ni dé Antiyé ki ka réprézanté, ka voyé fòs ba yo. An ka voyé osi pou tout lé asosyasyon kiltirèl ki ka transmèt gwoka-la, ki dansé la, ki chanté la, ki jwé la, ki maké la. An ka voyé on gwo fòs, en, pou lakou Véranda, Jimmy, ba tout moun-la, Misyé Mania, tout sé moun-la ki ka transmèt. Oké, an ka voyé gwo fòs ba yo, vas-y. Oké, mé sé sa an ka di, mwen fini, ében, sé on biten an ka di, tout sé moun-la ki adan gwoka-la, annou pa fè, ki nou ka di, mé annou rété adan lèspri. Ka nou dwèt fè, pou ki biten nou ka fè'y, é pou ki moun nou ka fè'y. Kenbé rèd, tout à fait. Ében, mèsi onlo pou apèl-la. Ében, vwala, lafanmi. Yes, I. Alò, an ka rasiré zòt, a pa babi an ka babi, an té ka palé konviksyon paskè an enmé zòt, an enmé pèp an mwen, é sitou, an vé di zòt mèsi. Zòt ka rann zòt kont kè pandan nou ka palé la, nou an difizyon nasyonal, Kanal 10, an ni an pansé pou kréyatè a télé-lasa. Pou tout moun ka travay an télé-lasa. Mé pou kréyatè-la. Oké? Nou pa bijé palé anlo, tout moun a télé-a konprann poukwa an ka di sa. En? Ki pèmèt nou ni on aks dè kominikasyon nasyonal. Paskè Kanal 10 an difizyon nasyonal télévizyé. Sa vé di kè pandan nou ka palé la, si lé box, lé moun ki ni box a kaz a yo, nou pa palé dè entènèt, en, nou pa palé dè Facebook, Twitter, yo ka vwè nou an dirèk an télé-la la. É mèsi ba tout moun ki a minui yo la. Yo ka vwè nou an Afrik an dirèk si lé box-la. Oké? Alò, big up osi. Sa sé laréyalité. Kan bon moun pa palé, a pa mwen ka palé dè Facebook, Twitter, Instagram. Vwala. Mé, lè nou ké konprann kè fò nou konèkté nou, fò nou mèt nou ansanm sou la menm frékans, nou ké konprann onlo biten. Dèmen, gwòs émisyon. Atis, an poko ka di ayen. Apré dèmen osi, gwòs émisyon, gwòs sipriz. Simenn-la kay lou. An pakèt lanmou. Boutoum. Caraïbes Location Limousine, le plaisir du luxe, vous a présenté Annou ay. Pa lésé'w sédui. Pi bèl richès a'w, sé vi a'w.